Kalau cuman ngambil jahitan, kenapa lo akrab banget sama Budi, anaknya Ratna? Budi itu teman anak saya. Istri saya berteman dengan Mbak Ratna. Saya juga berteman dengan almarhum suaminya Mbak Ratna. Bohong lo. Gua kagak percaya sama lo. Dih, gimana lo? Kaki lima. Ngapain? Lu ketoprak. Ya udah buruan ya. Gua ada depan pintu rumah si Murad nih. Pur, yang dagang ikat pinggang itu kan banyak. Lo cari aja, terus lu minta bolongin dah. Bayar nggak ya, Cak? Ya elah, tinggal cekerkin doang gratis. Kalau kamu mau bikin lubang sumur, baru nggak gratis, cuy. Diam lu, Con. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, katanya nasi kotaknya 3, kok cuma 2, apa gimana sih lu? Memang tadinya 3 kotak, Beh. Tapi setelah nyampe di rumah emak, kata Neng Laras, yang 1 kotaknya lagi dikasih Neng Desi ke Bang Ojak. Terus lu ngapain nelpon gua deh? Elo-elo babe, babe. Ketahuannya ada 2 kotak sesudah saya nelpon babe atuh. Im, lu makan pakai ketoprak aja. Ini gua udah beliin. Lu kan darah tinggi, kagak boleh makan kambing. Mendingan kagak usah sekalian. Egois lu. Lu yang egois. Beh, beh. Budi belum pulang sekolah. Itu dia anaknya, panjang umur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Iwan. Iya, Bud, ngambil jahitan. Mbak Ratna, saya pamit dulu ya. Oh, iya Mas. Mah, Bu Duda boleh ikut nggak muter-muter sama Om Iwan? Enggak. Boleh, yuk. Ya udah ganti baju dulu sana. Ya, Mah. Malam Minggu. Mas, Hah? Bisa minta tolong nggak? Minta tolong apa? Ini dilobangin nih, Mas. Oh. Nih. Ya, bentar dulu ya. Gua ngerapiin dulu. Nah, yang ini. Tunggu bentar. Rumahnya yang ini? Ya, Om. Bagas. Assalamualaikum. Bagas. Assalamualaikum. Bud, kayaknya nggak ada orangnya deh. Mending kita ke minimarket aja. Ngapain, Om? Beli es krim. Om yang traktir. Om, Om. Ayo, naik. Masih. Siap? Iya, Om. Berangkat. Udah, Pak. Semua filenya udah saya kopiin semuanya ke sini. Oh iya. Terima kasih ya Mas Rama ya. Sama-sama. Yuk mari. Ya. Ya Kang. Kita mau kemana lagi, Pak? Ke kaki 5 aja. Saya lapar. Pengen makan ketopraknya Mas Indro. Pak Sopian kan punya rumah makan. Kenapa makan ketoprak? Loh, memangnya orang yang punya rumah makan nggak boleh makan ketoprak? Iya ya. Nih Mas, udah beres. Makasih ya. Makasih aja. Bayar dulu. Berapa? 10.000. Hah? Bikin lubang doang 10.000? Lah iya, emang segitu ongkosnya. Bukannya gratis? Mata lo soek gratis. Kalau lo punya gua, baru lo gratis. Gas. Ini apa ya? Kang, Alia belum pulang. Udah. Hah? Lu Alia? Nah, udah ketemu kan? Kalau gitu Om Iwan langsung pulang ya. Ya, Om. Makasih ya, Om. Ya. Dadah. Itu apa, Bud? Oh, ini es krim. Aku udah beli buat kalian. Asik. Kita makan di dalam aja yuk. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, udah pulang, Mak? Udah. Iya. Neng Desi. Iya, Mak. Tadi kata si Ojak, Neng Desi ngasih nasi kotak ya sama dia? Iya, Mak. Yang dua juga Laras kasih ke Pak Odi sama Pak Haji, Mak. Ya, kok dikasih semua? Soalnya Laras gak suka daging kambing, Mak. Iya, Mak. Desi juga gak suka. Oh, seperti itu. Sama dong. Mak juga kagak doyan daging kambing. Kolesterol. Apa-apaan nih? Lo siapa? Iwan. Ngapain lo ke rumah Ratna? Ambil jahitan istri saya. Kalau cuman ngambil jahitan, kenapa lo akrab banget sama Budi, anaknya Ratna? Budi itu teman anak saya. Istri saya berteman dengan Mbak Ratna. Saya juga berteman dengan almarhum suaminya Mbak Ratna. Bohong lo. Gua kagak percaya sama lo. Kalau nggak percaya, ya udah. Apaan nih? Telur sisa. Mau makan kagak ada lauknya. Sur! Surti! Sur! Iya, Be. Ada apa, Be? Ini bagaimana? Gua mau makan cuma ada sisa telur doang. Nasinya juga kagak ada. Katanya Babe mau makan di rumah Haji Murot pakai gulai kambing. Ya udah, lauk sama nasinya Ndin habisin. Lahok lu. Gua ingetin sama lo, jangan. Bang Udin, Mas Iwan. Apa-apaan sih nih? Mbak Ratna. Ini dunia ternyata emang sempit ya. Ya kan Bang Udin? Udah lama nggak ketemu, akhirnya ketemu di sini ya. Iya. Lo si Wan, sombong. Kagak pernah main lagi ke sini. Oh, ternyata kalian tuh. Pur. Kata si Mimin, kamu beli ikat pinggang baru. Pakai atuh, Pur. Tahu lo, punya ikat pinggang baru disimpan aja teberanak lo. Iya, ya. Bayar mahal-mahal masih kesempitan. Lah, Pur. Pur, buat korek kuping.